Ramsing Kro alangli sitame asap o keklem par mate akechokche dokok ajoine si pini nelitum press meet ingni nangkoklo. Lasi alangli rat along kepi nangji apaipo ateng pen kepipedet sang kejor kolam kia keklang pen ajok. Lasi laso sang kejor chiklo jonni anbak alangli pipedetlo. Lapen pi pen sitame puthot angsong pen a-report ateng pen pute dak kelongle si 50% si longledetlo. Lasi laso aputhak rat kahuri sai along nelitum PS along pen neli president hoi lapen arlok isi along sitame thekthedet ta Gaonbura hoi association, Gaonbura association along sitame president hoi pen neli press meet kangni ke lalo. Arlok along kemesenji aphan, nat nat lahin lahin ning chingsamji aphan. Lasi pini nelitum asai along ladak nelitum kang keningje nangkok ke alangli sang kechojor aputhak point isi lo. Lapen point hini angbong along abangke alangli isi akechokche abangke lalo. At kedamtang asang along nelitum local committee aphan klem kechokche along aputhak. Athe local committee atum dak penang amonit atum akacherap do, local committee atum si sang kechojordun, lapen local committee atum dak BJP along keklemdun a-worker atum si sang kepanglim mate sang kechojor-et pu alam keklang along abang. Lasi nelitum lamklar kepi kangtung. Lasi nelitum dak thangnat akacherapdun ave. Lapen nelitum laso along sang kechojordun pu pini nelitum chethekdun longle. Lasi laso along abang nangli la kadokave arat atum aphan sitame neli ahin pen lamklar pilo. Lasi alangli akechokche la local committee atum aphan sitame lam karbok pondet lapen akechokche adai kepi kedokok pon ajok. Neli ahin pen alangliphan aphrang kedamtang hithi angbong sitame warning pilo. Lasi laso angbong pen lamklar chipi tu pu sitame alangli ahin pen lamklar chipipedetlo. Suppose pini nelitum rat aphan lamklar kepi kangtung lalo. Lapen isi a-point abangke alangli rat akehang ijo alamthe ta rat along sitame nelitum hoi pen sitame a-support kedodun nangkok mate pini lam paklang dak nangkok abangke alangli non abangke Nilip pen dak mate Tarapung ahavar pen alangli Duarbagori along dokoklo. Laso kedo pen alangli klembom sitame kedamtang an abangke nelitum approve longle lapen alangphan thang adai pimo ave masi nelitum pu pekeng bomlo. Laso pen ajok non abangke alangli ID pen danglok, document pen danglok, kadokave along sitame alangli Duarbagori along si kadokave chiklem-et pen alangli Duarbagori amonit pinak apotsi rat atum abang dak nelitum local amonit nangji pu akehang jo along apotsi nelitum tame laso aputhak si pini press meet ingnilo. Lasi ahok lo, rat atum akaningje along sitame la kadokave kechokche along sitame nelitum lang tarlipdunlo, lapen nelitum munthi dunsi nelitum pini laso amei along nelitum isi son son ni penang atum pen chingki than, lasi non abangke nelitum hoi pen klardak alam kepi kangtung lalo, neli ahin pen kaningje kangtung ke. Lasi alangli kadokave a-point aputhak nelitum karju lapen alangliphan warning kepi angbong sitame alangli lamklar kechipipedet pen ajok. Alangliphan sitame adai do asonsi nelitum tin pon nangkoklo, lapen alangphan akoi pi pon nangkoklo. Laso akoi kepi along pen abangke nelitum abangke pini kacherai pon abangke lalo. Alangliphan abangke kepesang kokji lapen akaprek si kelar lar plot nangji pusonsi nelitum ahin pen klardak alam keklarlo. Lasi non abangke AP sop abangke la nelitum kangvai thuji a-candidate pini netik angbong abangke akaprek along sitame, akaprek abang sitame, akabadu along sitame, akaprek alam abang nangklangkledetji aphan. Lasi akimi kangvaiji aphan si nelitum ahin pen cherai ponlo. Lasi nelitum ahin pen pini klardak rat aphan pachini abangke ram klem kechokche along aputhak. Ati pen abangke la AP sop along abangke peklem longlelo. Athe alangli mo pen nelitum ahin pen klardak alam lalo. Sonthom a-point pensi alangliphan pisun ponlo. Lasi angsong along kedo MEC sir pen danglok, la kadokave akethe keding atum sitame laso along nanglitum sitame munthi pen nelitum along Tarapung akeduk kesung rat atum akepo along kemesenji aphan nangkacherapdunji aphansi neli ahin pen choningrilo. Athe dak rat atum keningje akoi kepi along pen non abangke ahok asonsi plangdetlo. Athe alangli kadokave adai alam monit atum hangjo along sitame thangnat kachethak kavedet lapen lamklar kachepi kavedet pen ajok. Nelitum abang setame non abang ke rat along mohoi pen alangliphan kepasun kangtung lapen alangliphan kelang selet lapu kali. Bonseta alangli akeklem kechokche rat atum a nelitum along a report pen nelitum kelangdun tarlip pen, so report kelong ateng pensi pini nelitum press meet ingni nangkoklo. Lasi nahoklo, alangli son thom a-point kechokche pensi pini alangliphan kepesangji mate kelar phitji aphansi nelitum cherai ponlo. Athe son thom a-point ke mo pen nelitum chethan ponlo. Isi ke alangli sang kachojor alam ke puthaklo, lapen ison a-point abang ke alangli dak Tarapung ahavar along pen mate Nilip angkang along pen, Nilip a-constituency along pen alangli dak thangnat a-documents me dak avedetlo, alangli Duarbagori amonit asonsi cheplangdetlo. Lapen ison abang ke so sang alam ke along pen nelitum local committee aphan BJP aphan nongno kipi lake neli ahin pen kroikre apotsi alangliphan abang ke laso nongno abang ke pipedet nangji. Apotsi alangli laso nongno kipi along seme neli ahin pen lamklar chipi tu pu alangliphan karju mate alam hoi kipi along seme alangli lamklar kechipipedet aputhak apotsi lason thom point penlo. Athe alangli keklem kedam la kadokave kechokche dolo seme nelitum ingsai dunlo lapen milai dunlo, seme lason thom a-point along pen alangli kechokche aputhaksi pini nelitum so press meet along pen klardak alam pen rat achatai along nelitum kaningje mate kethan nangkok alam theke lahenlo.